Poto kapia poi ya lepa mo lunga ipa msino ya mali malu matua we umba sa la kusua patape naina ya le tabu fainga ala koliso abele ya epe ona mai atu balo lava il pai mo lunga tato atu no te pa pero yatu ya pa peo lefa to ai fia mai masala vai ao malo le soifu ona so mo bola dei ole tato fa mo moe o Aganuu mo Measina Samoa lua pe para tolu tu pa sia ele blue sky vale TV tolu pa sia mai tato company lo la kusua pira dei pa mo mai ya le botele sala fai male fa po mai ya alu tato botu sai ya tu tuila babanua malo le soifu alo mai la sila ya inicio kolisi por nei o le fa ha solo ai ya le tato fa mo o le o sa di mai ya le kolisi moli e poi on fatto la gaina la so mo dei pero kolisi sanga San Joseph ya la fua Finga kai ka se kili menga he ngapa ana re camping pingang ole famoi mo ya ko re makang me ale famoi mo se ingo fa se ing fa mo famoi ni finga ka yo la kami kili yang aldi da ye fai ma fo fa me ka fai be li ma me de ngai ka fai so kilong alu ala ma ko ka pingang lo bongi se la pasengi me umma pa wa me ma ko nga o mena so si pa ka mo famoi mo yang orang ngomong wow, tapi yang aku fangu mai yang aku usah mau wow gaming, masa udah bagaimana lu film efekku, ya sosial wala fa teknologi kamu salah dah orang aku festival efek amai al aku ngamu sama aku ini yo sama pakau pagi ke sama aku masih sama safa peonga faida fai kemi udah ikut ku kasih kan ya pera le kule le sifale na sasa ber sifale sasa be ngau ka ko wa yang le Samoa original wa yang le ka ko kanga fa Samoa ya al kemi nge be wa kelenga be body festival fa kelenga fa nga ya modern style yang le ko nga kanga fa gangster yang le fa ya ka ko nga ngwe ai dot fa nga sa do se ya isingin me fa le ang isi dai le tu no jele lo ta wo mle wa le na la me le TV3 tong finga to fango mai tu ma na lo sa mo le sul fati no ngo o si ba fa sa mo mo sa mo na mo pe na cha cho wa ai fo mi ma mai chawi ya tu no fa fo la tu fati no ina tu na por kalame ye le o mo ai ya le fati no ngo si ba sa mo sa ya na mo pe o le va ta wala le wa ta wa ya tina to a mission ni ko lisida wa i po kala si to fa fang wa ma to fa mala to fa na wa o wa yo ta wo to ma na mo sa mo mission fa fi fiang fa sa mo mo la to lo mo mana bat mai mo San Joseph la ga bai longo stage o te fatalo fa atu le malo le fia le o potu mai nei le nei as o kolisi le nei o sanga tu Joseph le o la fa fiat usi lau mai mo lau sisila storia
Magic. Le kui fikera foi samanga fala la vasa malaku falasa. Ai o ke silingai silinga mo ka lia punga al fasanga. O ke le koi fa ngok kai pau pau ke la fai kai ngot. Wow leo wa fakalunga wa fakalalo lau kau fa kupu lau kau falal. Walau al fiso walau al kolo wala kasil mangoyul. Ai fali wia silfanga malunga. Ila wa fanga makai artamal fali. Le makua ya pakawave ala la kayo lua onge manglele ua o ke kau kala i fua malo fua falalo sa fali fa fa yai a la fianga ya so malangi malo kamalang le paia lava lea wala la kayo ko iva le abanga fua mal kamang kongia palom fa kala salu mangkai mau ya ke ala manga le wai kumua le ala folfolinga la so kauke le wa yali vai lalo olanga sei kasi selau kala wayai male mai pilima wayai male u filau lau longa luas mako leu leo wayai lo sua karsua ale mangfaka ai au le mangikio kamali le kuya kuae le kuya kuae le kuya ngai vai kama swali ie ngako ai kele kai falad Lali.
Kalova. Mua beo ngo moli fafkai mal famalo. Ini baio mal malu famasingo. Ai mai se baio samo ngi wo fanga buk mai lumor ngi. Ngi vale. Aki ngalo loko. Ngau mia la was go susuang mai aki mako. Ngau mia go lafo awan magbase se aku ya lafo. Kemlenge usi la mai mo si sila je kam vai aku sen chau sen. Malak ka walung va kai wa mai. Oh
Toi tu fatasi o tau ao tātou pati mwhawhitaya ia le tau mwhainga le kolisi muli e peono lautongia i kolisi e tolu le asa mua nei o le tātou whamoe moe ia o le tātou polokalame Aganuu o Measina Samoa lua afe se furu tolu le kolisi ia o St. Joseph ia lefua le peono e mai moa me silisile le latou tau mwhainga sa iai maenga lautongia o le tātou tau vanga le asa mua nei e toi moli atu le nganga whawhitai ia i pule aonga senga whai aonga ina ngata foi leo lango sua matua mai la uma sa so ani le tapenaina o fa moe le fa na le ngata le police St. Mary's le police Vili ya ma le police St. Joseph le fa to mai atnei le la to tau fainga balo fa